Iya ko melo ingerang-ingerang to matoae, Pak, ya, mappammula natampuki asera uleng lalenna babuana indo, ya. 9 bulan. Najajiakki, jaji siki matu, napasusuki, napanreki, dena mammunga tinrona, iya nakella moto si indotta. Nah, mattengngangngi manre kellaki, lari si lokka pammekkoki. Berapa lama? Hah? Sampai umur 4-5 tahun. Pura si matu iyaro, nadapi umurutta 7 taung napassikolaki tama SD. Massikolaki 6 taung SD, naputtamaki SMP. Massikolaki 3 taung SMP, naputtamaki SMA. Napassikolaki 3 taung SMA, naputtamaki makkuliah. Puraki makkuliah sarjanaki, napabbeneki. Puraki mabbene, engkasi matu anakta, yaressi indo'ta najampangi. Ya toh? Nah. Jadi, degaga pettunna, maloppoi matu anakta, mabbene engkasi eppona naressi indo'ta. Gangkanna iyaro indo'ta mate nataro eppo. Itai? Mama sediro? Mappammulaki natampu. Lettu jajiang anak indo'ta maneng. Coba kere mita makkokko, Pak. Anak-anak, iya ko engka anakna, rata-rata de nisseng jampangi. Iga jampangi? Nenena maneng. Naseng itero, iya ko majjallo iya eppona tappa nagoreng nenena naseng, "Ma, oh ma, kasi woi, eppomu he majjallo e." Magi na emmamu mobi? Na anakmu. Itu. Coba, Pak. Jadi degaga, iyaro to madoraka ko indo'ta, namo makkadaro tu'e, namo ballang alinroe nataro suju, mangaji esso wenni ele arawe, durhaka kepada kedua orang tua, jangankan masuk surga, baunna suruga naharangeng Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Coba baca hadis Nabi katakan, "Salasun la yanfa'u amalin." Tiga perkara sininna amala'ta degaga natarima Puang Allah Ta'ala. Di antara tiga perkara itu, uququl walidain, anak-anak madorakai ri to dua pajajianna. Nah, itu, Pak.